Diyos maray na aldaw po sa indogabos mga tugang ko kay Kristo. Iayon ta po sa satuyang mga pamibi sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Thanksgiving Mass offered by Binang. Thanksgiving for birthday blessing to Sheila Gurley and Judd Andrew Borromeo offered by Pat Morales and family. Thanksgiving and petition of Lorraine Evanan and Robert Jr. Eifert, Lorraine Evana Clarete, and Evan Lawrence Rubio. Thanksgiving Mass offered by Nitz Abio. Thanksgiving Mass offered by Felix Riva. Thanksgiving for good health for the family offered by Maria Oliva. Prayer intention for complete healing of Maria Faye Donna Rodriguez offered by Binang. For safe and good health of Viel Maria and Gerald Tudor Rodriguez, Kervin Joseph and Carmen Bunyag. Prayer intention for to pass the licensure examination of Jerome Rodriguez for Chief Engineer offered by EYA. For divine guidance, safety, and financial stability of Arnaldo II and Cindy Bunyag, Maria Faye Donna, and Jerome Rodriguez, Michelle Angela and Arnold Kirby Bunyag, offered by Binang. For complete healing of Ramon Rabenitas, offered by Nitz Abio. Petition Mass offered by Llantero and Decena family. For the soul of Father Luan Arcia and Father Sol Saez. For the souls of all dead members of CRC, LLFCC. For the souls of Arnaldo and Arvin Arnold, offered by Binang. For the souls of Corazon, Donna, Roberto, offered by Banji Alano. For the soul of Adela, offered by Malu Bendicio. For the soul of Nicasio, offered by Digna and Felix. For the souls in purgatory, offered by Llantero family. Ngunyan iyo ang ikalimang Domingo kan ordinaryong panahon. Ang liturhiya ngunyan na Domingo, nangangapodan na kita mabuhay sa karahayan, asin makapagtaon in marahay na padara, tanganing kita man makahiras kan liwanag na minamaot kan kagurangnan na padagos na naglalaad sa satuyang arualdaw na pamumuhay. Ang selebrasyon po niya ito ngunyan, pamamayuhan ni Reverendo Padre Mark Anthony Beria, Formator Professor, Holy Rosary Minor Seminary. Matindog po ang gabos, asindurungan po niya itong awiton ang awit sa pagpuon. Samuyang tahaw, kaugmahan na laing makakahanan, kami sa imo minahuli. Bunganin pagtiripon, ni mga sa imong laro, magtubod yamon. Punan niya ito sa tuyan selebrasyon. Sa ngaran ka nama, kanaki asin ka ni Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong Espiritu.
Mga tugang akuntan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa to kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Mayarak manlugod sa to ang Diyos na makakamahan asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa lagang katolinongan, sa mga taong marahay ang buo. Inuong mamili ka, rinurukyaw mili ka, sinasamba mili ka, pinapanguraway mili ka, pinapasalamatan mili ka. Huli ka, dakula mong kanurawayan, kagurangnan na Diyos, Padeng langit nun, Diyos Amang makakamhan. Kagurangnan aking Bukong Hesu Kristo, kagurangnan na Diyos, Cordero kan Diyos, aking kan Ama. Ika na nagpaparang kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpaparang kan mga kasalan kan kinapan, ako aan sa mong pagkimahera. Ikaw na nagtutukaw sa tuo kan Ama, kaheraki kami. Ang kasalaan banal, ikasalaan kagurangnan, ikasalaan turog kahatangkad. Yesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, bantayan mo sa imong familia sa danay na kaimbudan. Tanganing nga nagsasarig sa paglaom sa nasagrasyang langit nun, sa imong pag-ampon, danay na pakusugon. Huli kay Yesu Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay si nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon, matukaw po ang gabos. Sa enot na babasahon, ipinapahayag ni Propeta Isaías na namamatean niyato ang presensya kan kagurangnan kung kita naghihingoa na makapaglingkod sa mga pangangaipo. Hinanyugon po niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ulay kan kagurangnan. Bakong pagbaak ini kan sa imong tinapay para sa mga nagugutom. Asin pagpadagos kan mga dukha na mayong harong. Kung mahiling kang huba, tahubi siya asin ang sadiri mong laman, daimo pagtaguan. Dangan
Masubang siring sa umagahon, ang sa imong liwanag, asin ang sa imong kaumayan, tulos masupang. Malakaw sa atubang mo, ang sa imong kasuriputan, an kamurawayan kan kagurangnan. Masunod sa imong likudan, dangan maapod ka, asin ang kagurangnan masimbag. Maarang ka, asin siya masabi, uya ako. Kung halion mo sa tahaw mo ang sakal, ang pagtuldo kan muro, asin ang pagtaram nin daing data, kung tauan mo ning tinapay ang nagugutom, asin ang kalag na nagtitios, basugon, masirang sa diklom, ang sa imong ilaw, asin ang sa imong dulom, magiging siring sa kautuhan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial, sa kadikluman ang liwanag ng nagbangraw sa mga matanos. Sa kadikluman ang liwanag, nagbangraw sa mga matanos. Sa diklom, minasirang ilaw para sa mga matanos. Maugay, maherakon, asin, suripot. Marhay ang tawong maugay, asin nagpapasubli. Ginigibo niya ang mga katundan sa mga katanusan. Sa kadikluman ang liwanag, nagbangraw sa mga matanos. Sagkod pa man, dai siya matatanyog. Para sa daing sagkod na paggirumdom ang suripot. Ang sumbong na maraot, dai niya kakatakutan. Pusog ang sa iyang puso, nagsarig sa kagurangnan. Sa kadikluman ang liwanag, nagbangraw sa mga matanos. Pinapamugtak ang sa iyang puso, dai siya matatakot. Sagkod na mahiling niya ng daog ang sa iyang mga kaiwal. Bulanos na minatao sa mga daing sukat, ang sa iyang kasuriputan, danay sagkod paman. Sa kadikluman ang liwanag, nagbangraw sa mga matanos. Sa ikaduwang babasahon, para kay San Pablo, mahalagang marhay ang tunay na pagsaksi na bako lang sa tataramon. Ipinapasabot niya sa to ang mensahe na magsarig sa kapangyarihan kan Diyos. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Ako ngani, pagdalaw ko sa Indo, mga tugang, nag-abot dai irinurukyaw ang misteryo kan Diyos, sa halangkaw na tataramon o kadunungan. Mayo akong binuot aramon, hali sa Indo, kundi si Hesu Kristo. Asin, ining ipinako sa krus. Sa kaluyahan, pagkatakot, asin makuring pagtakig, nagpasiring ako sa Indo, asin ang tataramon, saka harubay ko bako sa makatutubod na mga tataramon nin kadunungan, kundi sa patutuo kan Espiritu asin kapangyarihan. Tanganing ang sa indong pagtubod dai mapatugmad sa kadunungan nin mga tao, kundi sa kapangyarihan kan Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo.
An kagurangnan mapasaindo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo susod. Kamurawayan sa imong kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang disipulos, "Kamo an asin kan daga. Alagad kun an asin magtakbang, paano na iyan mapapaasgad? Mayo na iyan kamanungdanan kundi itapok sa luwas asin timak-timakan ng mga tao. Kamo an ilaw kan kinaban. Day matatago ang syudad na yaon sa ibabaw nin bukid. Day sinusuluan an lampara asin ibinubugtak sa irarong kan takadan. Kundi sa talagang bugtakan tanganing magliwanag sa gabos na yaon sa harong. Siring magliwanag an sa indong ilawan sa atubang kan mga tao. Na mahiling nindaan mga magayon nindong gibo asin pamurawayon an ama nindong yaon sa langit." Marhay na bareta nin sa toong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po ang Saro sa mga gamit kan asin maliban sa pampalasa, iyo an pagpreserbar para daay maraot o kaya malapaan sarong bagay. Halimbawa, ang sira, kay puhan, lagan niya itong asin, tanganing daitulos maraot o kaya maghaloy. Kitaan asin kan daga, asin ilaw kan kinaban. Kita na mga Katolikong Kristiyano igwa nin dakulang papel sa kinaban, tangani na mamantinir ini, day maraot asin malapa. Alagad hinuhulitan man kita na magmaan, ta delikado man na mawaraan sa tong pagiging asin, na baka mawaran na nin lasa, mawara na ang asgad. Sa Ebanghelyo, sinasabi ni Jesus, "Kamo an asin kan daga, kamo an ilaw kan kinaban." Taano ta bako sana ini sarong imbitasyon, ini sarong misyon. An asin tapos an ilaw, mga simpleng bagay, pamilyar sa satuyang araal daw na buhay. Digdi pa sana, mahihiling ta na an estilo kan satuyang kagurangnan. Bako niyang sinabi na maging hadi, maging makapangyarihan, o maging sikat. Simple sana. Sinasabihan niya kita, maging kapaki-pakinabang, maging mahalaga sa buhay kan iba. Sa satuya, aram taan halaga kan asin. Mayo nin lasa an kakanon kun mayong asin. Minsan nga ni, pinakasimpleng panira, ang tuyo, masgad na yan, but sa buhon may asin. Ang sugo, pag nagluto kang sunny side, may asin yan, daway scramble mo, kay puhan asin. Sanlag, kay puhan manggirarin asin. Magluto kang gulay na mayong asin, garoyan ginaga, dawa may guta. Nagiging masiram po bagaan mga kakanon kun igwang asin. Asin, mayo man baganing ibang pwedeng lutoon na dahil mo pwedeng laagan asin. Talagang lalagan tanganing may lasa. Siring man kayo ni ang Kristiyano sa sosyudad, sa satuyang banwaan. Bako kitaan panira, bako kitaan bida. Pero pag mayo ang pagtubod, nawawaraan nin lasa. Nawawaran nin lasa kan banwaan. Nawawara ang pagmakulog, ang katanosan, asin ang digdidad. Alagad may patanid si Jesucristo. Kunan asin mawaran nin asgad. Yan. Kun kita mismo mapasangkob sa kapangyarihan kan kinaban, dangan kan mga ugali kaini,
magigin man kitang siring sa kinaaban na day kayang pugulan an pagkaraot asin pagkalapa. Kun mawawara an asgad. Paanong mangyayari ini? Iyan kun kita, Kristiyano sa laog nin simbahan, pero ibaan ugali sa araal daw o magin sa satuyang trabaho. Para simba, pero nanluloko o nandadaya. Nagpapangadji, grabe ang pagnobina, pero mayong pagisumaro sa nagtitios. Sa satuya mga tugang, anhapot iyo ini, may asgad pa daw ang satuyang pagtubod. An ilaw, aram niya to na bakong para itago. Dahil sinisindihan ang ilaw para sa natakupan. Sa panahon tangon yan, kadakol kan diklom. Diklom kan korupsyon, diklom kan fake news, asin grabing riribukan sa social media, diklom kan katiusan, asin kawaaran nin pag-asa. Bilang mga Katoliko, inaapudan kitang magin ilaw. Bako sa nasa paagi nin tataramon, kundi sa paagi kan sa tuyang mga gibo. Halimbawa, pagiging matanos asin marhay, maski mayong naghihiling. Pagpili kan tama, dawa dipisil o masakit. Pagtabang, maski kita man ngani kinukulang. Permitang sinasabi, bahala na ang Diyos. Bahala na ang Diyos. Alagad, ang totoo, perming sinasabi man kan Diyos sa satuya, bahala na kamo, kamuan sa kuyang ilaw. Sabi ni Hesukristo, tanganing mahiling nindaan sa indong marahay na gibo, asin umawon an sa indong ama, na yaon sa langit. Bako ini para kita umawon, bako para i-post, asin maghagad nin likes, kundi para mamidbid ang Diyos sa paagi kan sa tuyang buhay. Kung ang lambang pamilya maging asin sa kailaw, kung ang lambang opisina, eskwelahan, asin banwaan, igwanin mga Kristiyanong may konsensya, luway-luway na magbabagoan sa tuyang banwaan. But sabihon po kaini, magpahiling kita nin pagkamuot, kaysa pagkauyam o bukaanggutan, pagpatawad kaysa paghihiganti, pagkasararo bakong pagkabaranga, paghiras asin pagtabang bakong pagiging makasadiri, pagkamaimbod bakong pagtalikod o pagtraidor, kabinian bakong kausmakan, pagiging mapagkakatiwalaan kaysa madaya, pagrespeto sa buhay nin tawo kaysa aborsyon, pagsabuhay kan sakramento nin kasal bakong pagsuruayan, sin kadakol pang iba. Gabos ini dapat mahimo asin mahiling sa gibo, bako sa nang pagparanamiton ta an kagayunan kaini sa paagi kan mga talks, seminars, workshops, recollections, retreat, dawa sa humiliya, isabuhay niya to sa bilog niya tong puso asin isip. Tabakusan ang magayon asin malasaan sa tuyang pagkabuhay, kundi nagigin pang magayon na salming tangani naan iba, maagyat man kan siring na eksperyensya. Mga tugang, day man kaypuhan na maging perpekto. An kaypuhan sana, maging matanos, marhay na asin, saka maging makusog na ilaw. Sa tahaw kan ribok kan kinaban, sa tahaw kan sakit kan buhay, giraray na dadangog tapa an boses nin sa tong kagurangnan. Kamo an asin kan daga,
kamo an ilaw kan kinaban. Amen. Matindog kita sa pagpahayag kan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako Sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dae nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan, si Hesu Kristo buktong na aki kan Diyos, asin namong gikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya halik sa kalangitan. Asin naniliman huli kan Espiritu Santo, ki Birhen Maria, asin nanitawo. Ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sakod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuokan Ama, asin mamuraway, na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. Ang sa iyang kahadayaan daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa aki. Siya kaibakan Ama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga propeta, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan. Asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Tiripon sa pagsambaha gadon ta sa Ama ang dapat nakusog asin kakayahan na madaranyato an sa iyang ilaw sa kinaban. Sa lambang pag-arang an sa tong simbag kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan magbanaag na ilaw sa mga naghihingoa na magsunod sa mga linakawan ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing masabutan asin utubon niya to ang satong katungdan na magtabang sa mga dukha asin sa mga daing ierokan bilang mga ilaw saka asin kinaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan. Tanganing ang liwanag ni Kristo magbangraw sa satong pakikipagkapwa, asin maging burabod nin ranga sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan. Tanganing ang mga nagihelang, ang mga namumundo, asin ang mga may pusong sawi, makamidbid kan ilaw ni Kristo sa saindang pagsakit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga gadan mag-ako sa kagurangnan kan liwanag, kaugmahan asin katuninungan na daing kasagkuran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang gabos na nagsiselebrar kan sa indang kompleanyo ng nyan aldaw, urog na si Gaylin Kendricks, asin ang kadaklan pa, nalugod, sindas, sa indang pagselebrar, biyayaan sinda nin Diyos, kan mga maninigong grasya, tanganing sinda magin marhay na ilaw, asin kan kinapan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, pakusugaan sa mong buot na lubos na magsarig sa imong aki. Tanganing makaya ming ibugtak ang gabos na katibaadan huli na lamang sa pagtugdas kan sa imong kahadian sa kinaban. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia, matukaw po ang gabos.
Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sako, sinan sa indong atang makakumanlugod kan Diyos sa mga makakamahan. Akon manlugod ken kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan niya mong Diyos, namimibi kami na ikang tunay na naghimo kan mga linalang na ini sa pagtabang sa samuyang kaluyahan. Magtugot na sindamagin man para sa mo sakramento nin buhay na daing kasagkoran. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamahana dahing kasagkoran to sa siring na pagkahirak. Namutan mo an kinaban, sinugo mo sa mo an para tubos man sana, binuot mong makisumaro siya sa mong kamugtakan maliban sa kasalan. Tanganing mamutan mo sa mo, anamutan mo sa aki sa pagkuyog niya. Binago kami para sa imong mga balaog na napatimasang mi sa pagkasala ninday pagkuyog. Kaya kami man kagurangnan kay bakan gabos na angeles asin santos, nagpapahayag sa imo nin pagtubod, maugmang nagsasabi. Maluhod po. Kagurangnan ni ka ng ganan banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ining atang namimibi kami, pabanalakan ng bonkan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugar niyang buot, pinasaluiban sa kod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat, binakini, sinitinaw sa iyong mga disipulos na ansabi. Magako kumagabos sin magkakan kay ni taynan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuha niya manin kalis asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa iyong mga disipulos na ansabi. Magako kumagabos sin magkakan kay ni taynan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadanasin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Sinakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban.
Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong papa, si Leon. Sinkan sa buong obispo, si Rex Andro, sinkan gabos na klero. Siring man giramduma sa imong pagkaherakan sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, sinan gabos na mga gadan, daangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay haraki kami gabos, namimibi kami tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kay ba ni San Jose na sayang esposo kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kayto pa nakapagayagaya sa imo, magkani kong magin kaheras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Jesucristo. Huli sa iya, sin kay bani asin sa iya sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon na sin pinatod kan Diyos na kaugalian ng angas kitang magsabi, gabostabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang bot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa oral daw, itaw mo sa muya munyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nag-aahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa Indo. Ansa kong katuninongan, itinataw ko sa Indo. Hare paghilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurang nandanay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo, nin katuninongan. Peace be with you. Maluhod po.
Uyan kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagol sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maumayan. Matindog po. Mamibig kita. O Diyos, namimibig kami, tawan sa mo na mga binuot mong magin kahera sa sarong tinapay asin sarong kalis, na mabuhay na siring tanganing ginibong saro ki Kristo, nag-uugma kaming magdarakan bunga para sa kaligtasan kan kinaban. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang bunang gabos para sa pasasalamat asin anunsyo. Pasalamatan ta po ang satong celebrante ngunyan na si Reverendo Padre Mark Anthony Beria. Ang satuya pong Mass Offeror, Mr. and Mrs. Arnel Rubio and family, Engineer Stephen Balang and family. Ang akolito, ang mga nagbasa, asin ang ministro laiko. Asin ang gabos na oya digdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa indo gabos. Pasalamatan taman po ang satong collaborator, ang PBN Broadcasting Network, sa padagos na pag-eri kan misa nin Banwaan, na madadalan kada alas 6 ng Domingong aga sa PBN Broadcasting Network, asin mahihinanyog sa OK FM. Madadalan man po ang misa nin Banwaan sa Facebook, live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang misa nin Banwaan. Dahil po paglingawan na i-like, i-follow, asin i-share sa satong mga kabisto. Lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-atinder min Santa Misa. Salamat po. Matindog po ang gabos para sa huling bendisyon. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa sayang mong espiritu. idukuan payo asin maghagad nin bendisyon sa mahal na Diyos. Ang Diyos nin gabos naranga magbugtakan sa indong mga aldaw sa sayang katuninongan,
Sin magwara sa indo kan mga balaog nin sa iyang bendisyon. Amen. Danay na iligtas niya kamo sa gabos na kahurasaan, asin pakusugonan sa indong mga puso sa iyang pagkamuot. Amen. Mantang kamo nagin mayaman, hulikan mga balaog nin paglaom, pagtubod, asin pagkamuot. Kamo magin mahigos sa gibo sa presenteng buhay, asin maugmang magkamit kan buhay na daing kasagkoran. Amen. Asin ang bendisyon kan mahal na kan Dios na makakamahan Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo, maghilig asin magdanay sa indo sagkod paman. Amen. Tapos nan misa lakaw kamo, asin iharubay ang Ebanghelyo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawahan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon niya komunyan. Ang tatarahamon na nadango, ang tinapahay na nagpaso, ang murabohon nin pagkong gusto, tanganin sa kapwa maglingkod. Takaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawahan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon niya komunyan. Harayo haraniman, paduman banwaan,